Malawi Today. Kazembe watsopano wa dziko la Japan kuno ku Malawi Yasushi Naito wati alimbikitsa ntchito za malonda pakati pa mayiko awiriwa kuti chuma cha dziko lino chikwere potukula ntchito za ulimi, migodi ndi maphunziro mwa zina. Naito ayankhula izi atapereka kalata zawo za ukazembe kwa President Professor Arthur Peter Mutharika ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace ku Lilongwe. Yamikani Simtowe wafika ndi ripoti. Atafika ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko la Malawi mu mzinda wa Lilongwe, kazembe watsopano wa dziko la Japan ku Malawi Yasushi Naito anayendera perete komanso kulandira saluti ya ulemu kuchokera kwa asilikali a Malawi Defense Force. Kenako anapereka kalata zake za ukazembe kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi Professor Arthur Peter Mutharika, ndipo pambuyo pake anachita zokambirana za mmene mayiko awiriwa angapititsire patsogolo ubale komanso ntchito za malonda mwa zina. Polankhula ndi atolankhani Yasushi Naito ati dziko la Japan lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi m'magawo amaphunziro, ulimi, luso la makono komanso ntchito zachitukuko za misewu pansi pa ntchito za nakala kolido, zomwe cholinga chake nkufuna kuti ochita malonda pakati pa Malawi ndi mayiko ozungulira adzilandira ndi kutumiza katundu wawo mosavuta komanso mwachangu. Iwo ati posachedwapa dziko la Japan linapereka ndalama ku dziko la Malawi zomangira mulatho wa makono mu mzinda wa Lilongwe, kukonza malo ofikira mphamvu za magetsi, kumanga sukulu zosula aphunzitsi mwa ntchito zina. Iwo ati chidwi chawo chikhale polimbikitsa ubale wa mayiko awiriwa komanso kulimbikitsa ntchito za malonda. Iwo ati akhala patsogolo kukopa makampani a dziko la Japan kuti azakhazikitse ntchito zawo ku Malawi. Japan ndi limodzi mwa mayiko omwe akuthandiza dziko la Malawi kudzera mu ndondomeko ya Tokyo International Conference on African Development TICAD, yomwe cholinga chake ndi kuthandiza Malawi kukwaniritsa masomphenya ake okhala ndi mafaktale akuluakulu, misewu yapamwamba kuti dziko la Malawi lidzakhale loyima palokha pachuma pofika mchaka cha 2063. Yamikani Simtowe, MBC Lilongwe. President Mutharika wasankha komanso kusintha maudindo a nduna zina. Malingana ndi chikalata chomwe mlembi wamkulu wa boma watulutsa, Simon Itaye awasankha kukhala nduna ya zamafakitale, ntchito za malonda ndi zokopa alendo. Alfred Gangata tsopano ndi nduna yoona zachinyamata, masewero ndi chikhalidwe, ndipo Patricia Wiskes tsopano ndi nduna yoona zachilengedwe. Nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha madera akumudzi Ben Phiri apempha eni ntchito za malonda mu mzinda wa Blantyre kuti agwirane manja ndi boma potukula mzindawu. Ndunayi yanena izi pa zokambirana zomwe anachita ndi magulu a anthu omwe ali ndi nyumba zogulitsiramo katundu osiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mu ripoti la Geoffrey Chinawa. Imodzi mwa nkhani zomwe zinamanga mthenje pa zokambiranazi inali ya chileso chakubaula milandu chomwe ni nyumba ena mu mzindawu anatenga kulesa konsolo kwakakamiza kuti amange nyumba zatsopano. Poyankhula pa zokambiranazi, nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi Ben Phiri anati boma alika patsogolo chitetezo cha anthu, kotero lilimbikisabe kuti anthuwa amange nyumba zatsopano. Uthenga ndi wokuti boma ndilofunitsitsa kuti liike patsogolo ma services amene mapereka kwa anthu. Komanso lero taona kuti ndi anzathu amene ndi eni nyumba santawuni tagwirizana kuti tiyamba kukambirana oni nkhani ya nyumba zawo zimene mwina zakhalitsa. Tili mbiri m'Malawi muno mene nyumba ina sizinachite bwino, ndiyeno moyo wa wina aliyense ngofunika. Nyumba iliyonse imene amalowa mu anthu ndiye kuti imeneyo ndi public building, ikwena ikhale ndi zoziyenereza kuti itero. Pa msonkhanowu, mkulu wa konsolo ya mzinda wa Blantyre Dennis Chinsewu anatambasula zamwayi omwe amalonda angapeze mu mzindawu kuti akhazikitse ntchito zawo za malonda monga zomangamanga ndi malo okwerera basi atsopano. M'mawu ake, meya wa mzindawu Isaac Osman anatsindika kuti usogoleri omwe ulipo pano ndokonzeka kuti usinthe mzinda wa Blantyre kuti uzipindulira anthu okhalamo
ndi ochita malonda. Kubwera ngati kansolo pali zinthu zambiri zomwe tikuchita zoti zingapangisa anthu kubwera, mwaona ti ndi malo ti ndi zambiri zomwe iwo angabwere ndikuzapanga nawo business. Nkhani ina kuti anthu abwere kumafunika chitetezo nchomwe tikulimbikisa. Mwaona mwina mbuyo mubadayi zina zomwe sitimapanga pano tambopanga zinthu zina inunso ni mboni mukuona zinthu zambiri zikusintha. Ndi chinthu chimene chomwe tikwamemedza kuti abwere ndithu azapange business Blantyre muno. Pa msonkhanowu panafika magrocery anasiyana anthu ochita ntchito za malonda mu mzinda wa Blantyre. Jeffrey Shinawa, MBC, Blantyre. Boma lalonjeza kuti lifulumizitsa ntchito yomanga mlatho wa mkando kuti anthu amboma la Mulanje azitha kuyenda mosavuta ndi kugwira ntchito za malonda. Nduna za mtengatenga ndi chitukuko cha zomangamanga Ajap Muhango yanena izi pomwe inayendera ntchito yomanga mlatho. Simeon Boyce wadza ndi nkhani yonse. Pa ulendowu zinadziwika kuti makontrakita awiri omwe anayamba ntchitoyi anasiya pa zifukwa zosiyanasiyana, koma kontrakita watsopano yemwe ndi wachitatu Mark Construction Limited akugwira ntchitoyi mwaukadaulo poti wakwaniritsa theka pomwe akumalizitsa ntchito yomanga zipitala za mlathowu. Polankhula nduna yoona za mtengatenga ndi zomangamanga Ajap Muhango ati boma lili ndi chidwi pofuna kuonetsetsa kuti ntchito yomanga mlathowu ithe miyezi 6 ikubwerayi kuti apeputse umoyo wa anthu akumulanje omwe akhala akukumana ndi mavuto osiyanasiyana amayendedwe komanso kusokonekera kwa ntchito za malonda a mbewu zosiyanasiyana. Tiri kuno kwa Nkando, bridge ya Nkando, zaona kuti ntchito yomanga bridge limene monga manena pakantha yaitali isanati anizoona kuti padziko pakhala pakubwera makontrakta amene awiri wonse amene chilenda akanika zifukwa zilipo zimene amene amakanikira zina mwina zatekera zina mwina zokudza ndi chuma, koma ndimafuna ndisimikize pano kuti tionesa kuti ntchito imene ithe mwachangu mizika kubwera tibwere pano kusakulira bridge limene ndilalitali bridge limono iyayi limene kuti lithe different itengenda mazochuluka, koma ndi kufunika ndithu kuti bridge limene lithe kuti anthu akuno ziyenda momasuka chifukwa kwa nthawi akhala kuzunzika kuti ayende mamva amene amatuza. Phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Mulanje West Patricia Kaliati ati ndi othokoza kuti boma la DPP laonetsa chidwi chachikulu pofuna kumalizitsa ntchito yomanga mlathowu omwe ndi wofunika kwambiri kwa anthu akuderali. Imene kwanga kuthokoza kuti anduna anabwera kuzayendera bridge kuti ayimalize mwasanga tiyamike kwambiri, ndipo ndizolinga zathu zaifa kudera kuno chifukwa saundi waufupi kwambiri umene umachita connect kwa anthu akumulanje komanso Mozambique komanso Blantyre. Ndi anthu amene timachita feed kwambiri Blantyre ndi zinthu zakudya mpunga, timakhala anthu akuno amene timapesa bridge imene ndi kuti mavuto onse amene tikumana nawo kubwera kwa anthu nawo kuti chisimizona kuti mavuto amene wata komanso pamene papa anthu amatha kumachita ngozi ana athu mwamwalira chifukwa chena kuti bridge imene imagwiritsidwa ntchito inali yaying'ono kwambiri, ndi kuti anthu adutse kuchokera mbali yawo kupita kusika matenga wanyawa tiyamikira polisi apakha kutithandizira kuti zinthu ziyenda bwino, koma pakakha kuti mwina pali mavuto ndi zimavuta kwambiri kuti enanso atuluke kuchoka kusika kupitawo pamene alawira akamakafika kusika mwina 10 o'clock chifukwa chako nchicho limene makhala. Mlatho watsopano wa mkando omwe akumanga pa mtsinje wa Nthuchira akumanga mwamakono komanso aukweza mmwamba kuti usadzakhudzidwenso ndi madzi osefukira omwe anaononga mlatho wakale omwe anaumanga ndi zitsulo ndi matabwa. Simeon Boyce kuchokera kwa Nkando ku Mulanje. Kukhala ndi HIV, TB komanso chotupa m'mimba ndi chipinjo chachikulu, komabe chipinjo choposa ichi kwa chikondi ndikuyamwitsa mwana wamng'ono wa mwezi umodzi yemwe ali naye kamba kuti amavutika kupeza chakudya. Mulipoti lathu lapadera sabata ino Mekilina Chirwa akutitengera kwa chikondi kumasasa yemwe makolo ake komanso achibale anamunyanyala ngakhale mamuna wakenso kuchipatala sanapiteko kwa sabata imodzi yomwe anakhala ali mchipatala. Pomwe timapita ku nyumba kwa chikondi kumasasa mu mzinda wa Mzuzu tinali wodabwa ndi momwe mayiyo amakhalira. Chikondi yemwe ndi wa zaka 26 anapezeka ndi HIV mchaka cha 2021 ndipo mwezi wa Disemba chaka chatha
anapezeka ndi TB pomwe anatsala pang'ono kubereka mwana wake wachitatu, komanso ali ndi chotupa m'mimba ndipo akusamalira mwana wake wa mwezi umodzi. Atauzidwa kuti wapezeka ndi TB, zinamutengera nthawi kuti avomereze. Chikondi amakumbukira za mavuto ena omwe ali nawo, komanso kuti achibale sanamulabadire ndipo amadya kamodzi pa tsiku, kwinako akuyamwitsa ngakhale amamwa mankhwala ochuluka. Mavuto akuluakulu ngati mbali mmene anene akambo mbali mama kaesha kudya mwino mapezi oti pasiku kudya kamodzi ulo nthawi zino osadya ndo mapezi oti nkakosa tuluka mawere mwana umangolira. Yemwe akudikilira komanso ndoyandikana nawo nyumba mayi kumwenda akhala kumusamalira kuchokera pomwe anali mchipatala. Hazina zimatengera ne kuchoka sa kuchipatala kuja kubwera kunoza phika kubwereranso. Choncho sinanga ndimaona ti ndimene yanali ndikuti mwana yekha sanga khali fanta zinamboza ti ine tamandi kwere mwamba kuma stepesi kuja ndikaone mwana kumagesi kuja kuti mwana akulira kale naye ndikansinthe mwana kuntunda kuja ye thazi na matauti akakuta kwere mastepesi aja matamuna panga chizungulire nanguka ndimene kanizimta ndizimpanga fora kamapita kumene kucha kumachi balonesi panalibe. Naye Memole lomwe si dzina lake lenileni wa zaka 19 ndoyembekezera ali ndi HIV komanso TB ndipo akufotokoza momwe amamvera. Ngamanyira kuti na munthu ine nansangana TB ngachipokerera venesho yayi ngamanga mangwalani mwandundumiko pakani pani mwingi mangwala mwandundumiko eti mangwala yongumwa mwandundumiko kuti nteteze moyo wane na mwana wane uyo nguhembekezera uyo. Lusekelo Munthali yemwe ndi namwino pa chipatala cha Mzuzu Urban chimene chimatchedwanso kuti Mapale wati nkhani za mtundu ndi zochepa kwambiri, komabe iwo amayesetsa kuthandiza anthu omwe amapezeka ndi mavutowa. Ngati chipatala azimayi amene abereka kumene kapena ali ndi mimba pa nkhani za TB timayeneka tiafufuze madera onse ma department onse pa chipatala pano kwafufuza ngati ali ndi TB kapena ayi. Tikapeza nayo timayambisa mankhwala a TB ndikuwalimbikisa kuti ndizotheka kumwa mankhwala a TB ndikumalizisa komanso ndikuchira bwinobwino. Ziwoni Sapuwa yemwe amagwira ntchito ku bungwe la Paradiso TB Patients Trust akupereka chithunzithunzi cha momwe ntchito yopeza anthu omwe akuganiziridwa kuti ali ndi TB kuyendera. Tikayang'ana nkhani ya azimayi amene angochira kumene kapena woyembekezera mbuyomu tinalibe mukaundula ameneyo, komano pano pamene tinali nayo active case finding ya last month imene li December ndimene tinakwanisako kupeza wa pregnant ndi uyu nowongochira kumene. Dr. Sam Chilwa yemwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za TB komanso matenda akhate akufotokoza momwe ntchito yolimbana ndi TB pakati pa amayi oyembekezera komanso omwe abereka kumene ikuyendera mdziko muno. Unduna wa zaumoyo kuzera ku programu ya TB control program mankhwala amene timapereka ndioti ndi abwinobwino kuti tikupereka kwa amayi oti abekezera kuti sosangabwerese zoyipa kwa mwana uja ndipo mzimayi oti ngati apezeka ndi TB tikawapasa mankhwala amene wawa amachira bwinobwino mwana uja sondikubadwa bwinobwino. Oyankhulapo pa nkhani za umoyo Maziko Matemba wati pakufunika kukhazikitsa ntchito za TB kusikelo. Chofunika chona kuti ofuna tifufuze kuti kodi azimayi kamapita ku antenatal kodi amayang'anidwanso matenda amene wapanga samatero ndevofuna tikuyang'anira kwa pokapokapo pamene tingathandize mzimayi kuti ndi TB kapena komanso kuti mankhwala ake akhala mtundu wanji amene angapatsidwe. Nkhaniyi ikupereka chithunzithunzi chakufunika kofikira magulu onse pa ntchito yolimbana ndi TB kwa amayi ngati Chikondi. Bungwe loona za umoyo pa dziko lonse la WHO limatsindika zakufunikira koyamwitsa mwana potsatiranso malangizo akuchipatala makamaka amayi omwe ali ndi HIV komanso TB. Nkhani ya Chikondi ndi chikumbutso kwa adindo kuti afikire aliyense amene akuganiziridwa kuti ali ndi TB. Meklina Chirwa, MBC, Mzuzu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mito yake takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira.
Bunge lotolera msonkho ya MRA yati ndikukhudzidwa ndi kuchepa kwa chiwerengero cha eni nyumba omwe akulembetsa mukalembera wa msonkho. Muchikalata chomwe akuluakulu a nthambi alemba ati anthu ambiri omwe amachititsa lendi mnyumba zawo akulembetsa mochepa ndipo ena sakulembetsa mukaundulayo. Elini Chimoyo wafika ndi ripoti. Popereka ndondomeko za chuma ya gawo loyamba la mchaka cha 2025 mpaka 2026, nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka inadandaula kuti ngakhale pali msonkho omwe eni nyumba za lendi amayenera kupereka, ambiri sakukwanitsa kupereka msonkhowu. Ndunayi yati msonkhowu akuyenera kupereka ndi eni nyumba zomwe zili kumadera akumayadi kapena kuti madera omwe ali ndi chiwerengero cha anthu chochepa. Malingana ndi ndunayi, akhala akugwira ntchito ndi nthambi monga Eskom, Waterboard komanso unduna wa zamalo kuti akwanitse kupeza mndandanda wa anthu omwe ali ndi nyumba zomwe mumakhala anthu palendi. Posachedwapa kafukufuku wasonyeza kuti anthu akupeza phindu lochuluka ndi business yobwereketsa nyumba zomwe ena akukwanitsa kumapeza ndalama zopyolera 5 miliyoni kwacha pa mwezi koma osalipira msonkho. Koma mukunena kwawo akuluakulu a MRA ati kubisa kupeza ndalama kudzera mu malonda kapena malipiro ndi mulandu. Kotero nthambi ikhala ikuyamba kalembera wa eni nyumba posachedwapa ndipo yapempha anthu omwe ali ndi nyumba za lendi kuti akalembetse mwaokha osadikira kusakidwa. Nduna zofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba yalangiza kugwira ntchito ku nthambi zomwe zili pansi pa unduna wawo kuti azigwira ntchito zawo mwakadaulo. Izi azilankhula pamene ndunayi inayendera nthambi zaboma kuphatikizapo nyumba yolutsa mawu ya MBC komanso malo omwe anawakonza kuti nthambi zina zaboma zizipezeka pa malo amodzi a Mlambe ku Lilongwe. Zambiri mulipotiri. Lachisanu nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba anapempha kugwira ntchito ku nyumba yolutsa mawu ya MBC kuti asinthe kachitidwe kawo ka zinthu ndi kuyamba kuchita ntchito zawo mwaukadaulo. Ana Malomba anena izi pomwe ayendera ofesi za MBC ku area 4 mu mzinda wa Lilongwe ponena kuti nyumbayi ndi nsanamira yayikulu mu nduna wawo. Iwo ati nyumbayi yakhala isakuchita ntchito zake mwaukadaulo zaka zisanu zapitazo ndipo ati nkoyenera kusintha kuti anthu ayambenso kuyikhulupirira. Iwo analonjeza ogwira ntchitowa kuti unduna wawo uchita chotheka kuonetsetsa kuti akupititsa patsogolo moyo wawo ogwira ntchito komanso kuti andale asamalowerere mukagwiridwe kake ka ntchito. Kunoko ku MBC kuno kampani ya boma imene Amalawi amayidalira kwambiri ndiponso Amalawi amapereka ndalama zawo za misonkho kuti zikayendetse zikagwiritsidwe ntchito ku MBC. Koma tikaonetsetsa mbuyomu zakhala zimene zikuchitikira, Amalawi to amafuna kuti adzimva mauthenga akuti mauthengawo apange nawo chiganizo, akamva uthengawo iyayi adziteteze, iyayi apange kapena ulimi osiyanasiyana, iyayi apange ndalama mmene angapangira atakati. Koma kumapezeka kuti mauthenga amene amabwera si mauthengaso amene Amalawi akufuna kumva, amakhala mauthenga ayiwo amene ali pa mipando. Ndikumawuza Amalawi azochita kumapanga za ndale kwakukulu. Ndeni mafotokozera kuti ndaletu lokumutapanga MBC simungawinitse munthu ndipo kuchokera mbuyomu anthu agwiritsa ntchito MBC amatulukabe mboma, anthu amatulukabe mboma. Chimene chimafunika anthu muzauza zoona. Ndiyeno inuyo Mkulu wa MBC mchigawo chapakati atakondwa ajumbe ayamikira ndunayi kamba kuyendera ofesi za nyumba yofalitsa mawuyi. Tinakomera kuti achiyendere acheze nafe aone malo amene timagwirira ntchito ndipo mmene anaona malowa asangalatsidwa ndithu kuti ndi malo abwino, kuli zinthu zabwino, kuli equipment yabwino, koma atilimbikitsa kuti malowa asamale katundu ali mundu wa boma. Ifeyo tizigwiritsa ntchito kuti kuzindikira kuti katundu ndi wa boma tikhale ndi mtima wokuti tizitha kumusamala. Komanso honorable minister atilimbikitsa kuti tizipanga maintain ma levels of professionalism. Tikamagwira ntchito zathu tizikumbukira kuti tikuyimirira Amalawi, tikuyankhulira Amalawi, kupereka nkhani zimene Amalawi akufuna kumva. Atachoka ku MBC, Ana Malomba anayendera malo a Mlambe omwe anawakonza kuti
kuzipezeka nthambi zosiyanasiyana za boma kutumikira komanso kuthandiza Malawi, koma iwo anati ndi zokhumudwitsa kuti nthambi zina zomwe zimayenera kukhala pamalopa sizinayambe kupezekako. Zina mwa nthambizi ndiyoona zolowa ndi kutuluka mdziko lino komanso nthambi yoona zapamsewu mwa zina. Pakadali pano nthambi yoona za kalembera ndi nthambi yotolera msonkho ndi zomwe zikugwira ntchito pamalowa. Malomba anati malowa anawamanga kuti ntchito za boma zizipezeka malo amodzi pofuna kuthandiza Amalawi moyenera. Kumene kuko boma lidaganizira kuti ngati ku immigration ku register of companies ku National Registration Bureau kwa makadi ku identity card ose wabwere pamodzi. Asamapite anthu makalunjikana ku road traffic kuja timaonera moja. Asamapite ku immigration ndukadzadzana kumene kuja. Atha kubwera ku malo abwinonso kongola bwino ndi anakonzanso malo abwino. Koma chokhumudwitsa nchakuti amene aku immigration sakufuna kubwera malo kusakubwera, aku road traffic sakubwera, abwera ndi aku National Registration Bureau. Fuso nkumafusa kuti sopano tukuti chani? Tukuti chani? Tukupanga kupita pasogolo kumabwerera mbuyo chifukwa chani? Ndeno tatengano ine atandifotokozera ndi ndatenga kuti ndibwerera mbuyo ndikakumane ndi akuluakulu azinzanga tikaonenso cholinga chake nchakuti osewa abwere tizagwira ntchito pamene pacha. Ogwirizira udindo wa mkulu wa Malawi Post Corporation mchigawo chapakati Austin Msukwa anapempha ndunayi kuti ichite zokambirana ndi nthambi zomwe sizinayambe kupezeka pamalowa pofuna kudziwa zomwe zikuchititsa. Pamene government inachita initiate program, we were expecting kuti immigration, road traffic, registrar general abweraso nawonso kuzathandiza Amalawi ma service awo amene akufuna. Koma panopa pakungopeza kuti pali one MRA amene tinawo momuno plus National Registration Bureau. Nde panopa pota minister afika. Tindichikubwa kuti the honorable minister will engage other ministries so that anthu ajawo nawonso abwere azipereka service. Ndunayi inatsiriza ulendo wake ku Malawi Post Corporation popempha akuluakulu a ofisi kuti aonetsetse kuti ntchito zawo zikuthandiza kutukula chuma chomwe amapeza pochilimika ntchito ngati zotumiza komanso kulandira katundu. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Munkhani za masewero. Mpikisano wa mpira wa manja omwe umathandizidwa ndi kampani ya Mukuru wayamba mzinda wa Blantyre ndipo udzatha la Mulungu likudzali. Matimu 12 ndomwe akupikisana, atatu kuchokera mchigawo chilichonse. Mlembi wa bunga loyendetsa mpirawo mdziko muno Ayamikani Kauma auza MBC kuti zonse zayamba bwino ngakhale osewera ena awaletsa kusewera nawo kamba kochuluka saka. Pomaliza nkhanizi nayinso